ko celo Sumnal, tari ekipa RTV Roma. Šukar rat, pađane digodne, šukar rat sa e misafirenge, šukar rat sa okola so sien ko tumare tikne ekranja. Šukar alen ki Radio Televizija Roma, em e neve beršeskoro šou bašo 2000-to kova, 24-to berš. Akava aplauz so šunena le, nae tano nisavi plamaža, odnosno nae tano nisavo efekti, nego baš live, taro akava prekrasno restoranti, kote so arakha amen, a podosna ka džanen kote sijam, sar sijam. Kaj sijam više ki Radio Televizija Roma, pađane digodne, tumen džanena le kaj Radio Televizija Roma kerela uvek turneja bašo neve beršeskoro šou. Ađahar sine angleder trin berš, ko Bremen, Germanija, lani berš sine ki Francija, akava berš sijam kote? La Belgique! Znači, Erato šou avela direktno taro Antverpen, Belgija. A bašo sa odova krivco ili dežurno krivco tano o manuš, kote tano generalno direktori tari Radio Televizija Roma. E, sar so džala o redo, ađahar mande isi ma posebno čest te najavinav, em te prezentirinav tumenge e direktore akale televizijake, sar svečano otvaranje bašo e neve beršeskoro šou. A odova tano amaro phral Senaki Maljoku. Poštovanje, Senadi, te mangava samo ko akari te ave, e, ađahar. Akava tano Senadi Maljoku, generalno direktori tari Radio Televizija Roma. Em bašo početok, sar so džala o redo, te kerel o svečano otvaranje taro neve beršeskoro šou. Isi le duj trin lafija te vakerel, a odova tano sar prvo o šukar ajbe te misafirenge, em o šukar dikhibe te klientenge, odnosno te digutnenge. Šukar rat sarinenge ko avilena ano šou. Hem mangav tumenđe lačho bešipe, hem so maj lačhe te dičhen akale beršese ko tumare ekranora. I programa tari. I programa kataro RTV Roma, thaj me sem kova o Senad Maljoku so korni dikhlen man alja ani slika, me sem kova so putarav tumare televizije, thaj zadovoljni tumen romane televizijasa, hem selami kretenenđe ko tališovanje. Odova tano Senad Maljoku, akava mi ki muk ma pohari te kerav lafi, a poviše te džiljavel pe hem te khelel pe. Odoleske sijam momentalno amen da akate pohari te kerav lafi, poviše te khelel pe, poviše te džiljavel pe, a doduše te hal pe hem te pijel pe. Sar prvo misafiri, kote so ka prezentirina le erat ko akava neve beršeskoro šou, a isi amen mašallah but, ali pre te prezentirinav e prve misafire, me mangava jekh aplauz kokori tumenge sar misafire erat so sien ko akava prekrasno ambienti. Amen sar tumen amare programaja, ko hem najavinaja amaro prvo misafiri. Jekh aplauz bašo Bajram Sokoli! Bajram, angleder, ili Bajram tano anav ili prezime? Bajram anav si, a Sokoli si prezime. Okej, znači Bajram Sokoli. Angleder šukar rat, šukar rat ko amaro neve beršeskoro šou. Jekh pučibe dži ki tute, sar osetinea tuke atmosfera erat, akaja luksuzna atmosfera so arakha amen erat ko akava restoran? Pa so te phena, sa o pevača kate si, znači, but atmosfera, but sloga, a so te phena, valjda, akava si jekh šukaripe, mangipe maškar amen o phralja. E, geđa, znači, ađahar valjani uvek te ovel svako neve beršeskoro šou. Vaker mange, save plani isi tu bašo 2024-ta? Dali isi tu nešto ko plani, nešto posebno te kere te publika? Pa te phena tuće, me sem jekh manuš so si, sa te dope kova, Miki, spontané, francuski, džane spontané? La spontan. A, ko, kao. Tamam. E, akana, so isi tu te najavine, bašo sa okola so dikhena tu momentalno ko tikne ekranja, em akala misafira so tano momentalno kate prisutno, so mangea lenge ko nevo 2024-to berš? Mangav lenge so maj lačho nevo berš, but baht, razija, sloga, familijasa. Znači, odova sine amaro phral o Bajram Sokoli. Amen produžina ponodre, dikha deka i atmosfera tani super, a verujnava deka či ko krajo ka ovel panda pobari ili pošuži atmosfera. Dža amen ko redo, pošto isi amen but pejačija, but estradno umetnikja, but šerenja, ili auf Englisch vakerdo star. Jekh taro odola star tano isto erat amensar. Ked ka dikhen le, ma te mislinen deka tano diso mafiozo, buongiorno, nego Piri, Piri Star. Znači, akava tano terno čhavo, džentlementi, Piri Star. Piri, nangleder šukar aljan, hem sar so dikhava, tu sian sine najveselo momentalno ki akaja gili taro Bajram Sokoli. Vaker mange sar osetinea tu erat ko akava pred nevebešeskiri atmosfera. Ov sasto. Znači, me sar o Piri osetinava ma but šukar, sose sium sa me phralencar kate, inšallah svako puti agjaar lenca te ova ko šukaripe. Kova si mandar te phenav, mangav lenge samo šukaripe hem sastipe. Okova resto sa ka ovel. Oven saste. Bravo, Piri. Kolo anav tano but baro maškar i romani estrada, mora odova te priznanjav le, pošto dosta kerela pe sine lafi baši tute, ama odova valjani erat te dokažine le soske kerela pe lafi baši tute. Taro soske, dali so giljavea šukare, dali so sian šužo čhavo, ili so sian ađar frajeri te vakera. Ali, ko akava slučaj, dali si tu diso plani tute bašo 2024? Plani si ma, sar uvek, znači, te džal amari buti agjaar sar so isi, te ova amenge saste, rahati amare familijasa, thaj samo šukaripe te šunav sar so phengjum angleder, znači, odova i mandar. Znači, sa amare phralenđe, sa amare musafirenđe, thaj sa kola so ka dičhen amen, amendar manga tumenđe but baht, sastipe e neve bešese, inšallah svako beš ka gja te ha, te pija, te tu živisara. Akava si mandar, Miki, ov sasto, kako. Znači, čhavalen, akava tano čhavo. Pirisa, jekh aplauz leske. Hem go in the center. Of aman, aman, našti trpinav, mo lafi so tumen kerena. Koj ljubomorno, koj bizo kefi, na hala ma gajla. Of aman, aman, našti te šunav palo mo dumo so tumen vakerena. Sar živinava, so buti kerava, odova te džanen mangena. To životo živinea, ov kerena, haja pijeja, olen smetinela, te nane tu hič tu džalinena, o manuša nisar na ovena. To životo živinea, ov kerena, haja pijeja, olen smetinela, te nane tu hič tu džalinena, o manuša nisar na ovena. Oh, bre Devla, akale manušen sar me, sar me te svatina, tut našti te dikhe, bolje lendar te živine. Valjani tumenge sa te dav, tumenge šukar te ovav. Mo lafi tumen hič ma te keren, agjaar šukar ka ovav. To životo živinea, ov kerena, haja pijeja, olen smetinela, te nane tu hič tu džalinena, o manuša nisar na ovena. To životo živinea, ov kerena, haja pijeja, olen smetinela, te nane tu hič tu džalinena, o manuša nisar na ovena. To životo živinea, ov kerena, haja pijeja, olen smetinela, te nane tu hič tu džalinena, o manuša nisar na ovena. To životo živinea, ov kerena, haja pijeja, olen smetinela, te nane tu hič tu džalinena, o manuša nisar na ovena. E da, znači, sar so vakerđam, odova sine o Pirista. Amen produžinaja, phaćavalen dikhutne, phaćavalen misafirlalen, ponodori. Momentalno aljam ko jekh but prekrasno than. Ko akava than samo šaj te pijel pe šampansko, viski, te beše disave mangle osobaja, hem te vodine jekh romantika. Za žal, nae tani džuvlenio osoba, nego tani jekh muško osoba, ali akava čhavo tano pendžarutno ili popoznato taro Talavagilja. E odoleske me ka prebacinav akana leskiri levo strana, a ov te avel tari mli desno strana. Jekh aplauz bašo amaro phral, Bekir Selimi. Amala, nangleder šukar rat, sar prvo dikhav tu deka sian raspoložimo, ama bešljan uzo klaviri. Te na desinđa pe tuke nešto 23. godina so sian mange ađar rastužimo? Na, mo phral, elhamdulillah, harica piljam, ama šukar siam. Točno, asavko tano o dive. Tu sian poznato sar pejači tari romani estrada kote so giljavel samo Talava gilja. But džene vakerena, dobro, o pejačija so giljavena Talava, džanena li diso javer stili te bašalen? E, akana me bi zamolinav tu sine nešto ađar po klo izbor, jekh 10 sekundija čisto mange dušake sar skopačko. Nešto te šunav me kanenge. Kana muklem tuma to sema, hohavav drogiri me sema, molinav tut hajde mande, akava oprostisar mange. Ajde probina akana Talava sar bi izgledinel sine akaja gili. Kana muklem tuma to sema, hohavav drogiri me sema, molinav tut, ajde, hajde, akava oprostisar mange. Wow, wow, wow. Točno sar o restoranti so vikinela pe, wow. Kle želbe, bašo 2024. berš, tuke, hem o želbe amare dikhutnenge so dikhena amen ko tikne ekranja. Znači, me mange mangava sar bašo mo orkesta, but bah, hajri, sastipe, a isto, znači, amare publikaće, hajri, bah, sastipe, inšallah, o Allah, so ka manđen, kova te bičhaljol tumenđe, kova si mandar, znači, bašo kova javer berš. Čhavalen, Bekir Selimi! Savi buri romnie peli amenge, bari pilaja furda taro bijava. Ko kher amen i buri but sunela, problemija amenge oj na čerela. Dikh romnie, dikh bre, dikh amare borja. Savi šuži, mašallah, sar jekh bosanka. Bare bala, lule vošta, zelena jakja. Vazari nekoj romnie te peravel amare borja, e bosanka bre. Na kerol po izmeti. Te sudinol ano mo ćer, nikas na mangel. Problemi ćeresoro, avrijal na phiravel. Čače halali bori peni amenge. Dik romnije, dik bre, dik amare borja. Savi šuži mašala, sar jekh Bosanka. Bare bala lule vušta zelena jakja. O azari nekoj romnije, te peravel amare borja, e Bosanka bre. Stop! Žin, da! O ćel bori e ćel, hajdar me dušmanjen, se mislinge kolaj ka peravel man. Me romnja, me čhave, me familija. Šaj mange dušmanja len, našti peravel man. Našti peravel man. Dik romnije, dik bre, dik amare borja. Savi šuži mašala, sar jekh Bosanka. Bare bala lule vušta zelena jakja. O azari nekoj romnije, te peravel amare borja, e Bosanka. Šukar alen ki Radio Televizija Roma, RTV Roma, Senad Maljoku. Radio Televizija Roma, ko celo sumnal. Dokumentacija, muzika, show, movie, news, hem islamsko serije. I najšuži sala tumenge, Wow! World of Weddings. World of Weddings. Samo tumenge, tumare šuže bijavenge. Ambienti maksimalno tumare bijavenge. Kvalitetno, unikatno. Samo ki sala Wow! World of Weddings. Avdive, tumare ačhenge i najkvalitetno kamera, Studio One Bremen. RTV Roma bahtarinena sa amare Romenge ko celo sumnal o nevo berš 2024. Komitel Global Telekom Srbija. Informacija. Radio Televizija Roma. RTV Roma. O kanali ka ovel tumenge RTV Roma, Komitel Global Telekom Srbija. So šaj odote sa o globalne kanalija te dikhen. Informacija hem abo ka ovel tumen ko Senad Maljoku. Komitel Global Telekom Srbija. Znači, odova sine amaro phral o Bekim Selimi, amen akana prodolžinaja ponadari. O redo tano pale te prezentirina koj tano o najbango ili najdežurno krivco bašo akaja rat so organizirinela pe o neve beršeskoro šou tari Radio Televizija Roma, taro Senad Maljoku, hem amare sponzora, Odova i tano o World of Eating, znači o prekrasno restoranti, prekrasno ambienti, wow, kote so arakhela pe ko Antwerpen. Metal TV, Telekom Srbija, Medina Show, Studio One Bremen Rambo, znači jekh taro najprofesionalno studija, hem o generalno sponzori tari Radio Televizija Roma. Akava, sar so dikhena momentalno, tano o orkestar taro Radio Televizija Roma, kote so vodinena pažnja sa amare misafirenge, odnosno amare pejačenge, pa te šaj sine jekh gromoglasno aplauz ko čelo amare phralea e Vedatea, hem akala prekrasno čhave. Akana dikhava deka neko tumendar mangel te zasovel, odova sebepi ka mora hari te ušten, hem te dikha, zavisinela o sledno amaro misafirija, odova i tano o prezime but mange poznato, Maljoku, a o anav tano Sergio. Pozdrav, aplauz bašo Sergio Maljoku. Super. Sar sian mange, sar osetinea tu, te na piljan previše viski, pivo, Coca-Cola? Na, pa ni piljum, kanči. Čaj. Čaj, čaj. Znači, manuš ked tano raspoložimo, šaj taro čaj da te mačol. Okej. Avdive ka giljavea amenge jekh gili, bojrakja vakerđan mange. Okej, odija bori tani bahtali, sigurno bahtali. Ka uspejne li te kheljare akale narodo akate? Pa ka probinav. Ajde, panda jekh puti aplauz bašo Sergio Maljoku, hem te dikha i gili e bojrakiri. I cofordav e muzikake, halali kerava. Na dikhava hič ki para, na žalinava. I cofordav e muzikake, halali kerava. E kilburija malavan, zivko te kereja, zivko te kereja. O mi para halali digjum, ko kirburija gjum, ko kirburija gjum. Age gagi ilavo. E, ađahar, akana momentalno arakha amen ko dujto sprati, bašo te produžina o neveveršeskoro šou. Ko redo tano amaro phral, kote so isto dikhlen le dosta puti ko neveveršeskoro šou, ikalđa dosta gilja leskere orkestareja. Hem jekh aplauz bašo o terno čhavo. Deno! Ajde, Deno! Šukar rat, Deno, hem šukar aljan ko akava neveveršeskoro šou taro Radio Televizija Roma. Ake sar sarinende so pučlum tute, da ka pučav tu sar osetinea tu e rat ki akaja šuži prekrasno atmosfera. Osetinava ma but šukar, znači but lačhi atmosfera, sar dičhen me phralenca, e pevačenca, znači but lačhe naka, elhamdulillah, ka ovel inšallah šov. Znači, akaja tani retko situacija, nali, kote keren pe asavke šoa te kheden pe sarine tumen o pejačija, o muzičarja te slavinen zaedno i Nova godina. Ajde, vaker mange, soj tano to plani za 2024? Sar dol o Del. Sar o Devel ka del. Bravo, najšužo vunč so vakerela pe ili najšuži želba. Tu akava puti ka predstavine tu amenge jekhe šuže khelavne giljaja, ama o naslov tano tužno. Vakerela: Nae ma čhavo te dav le kuna, a khelibaske. Baš interesinela ma asavko teksti, a to khelibaske čučeko najverojatno šaj te khelel pe akale giljaja. Kančkane defora. Ajde, kosovsko stil, defora. Idemo, Deno! Aplauz, Deno! Te bašala manđe. Se najma čhavo mo dad le te dav le huname. Aman, aman. Oh, oh, oh. Ja ušti Romale, mancar te kelena, mancar te kelena. O Devel nikas ma zmivav na mukela, wali lej ni mukela inom. Ma najma čhavo Devla leja te gilavav me. Avri Devla samo vreme leja te nakhavav le. Sar mo dad so sikada man agjaar te sikavav le. Wali la la la, aman. Amen sijam panda dživde, sar so dikhena panda sijam nerne, ko pre na mrdinaja, na peraja. Panda ikerela amen i Nova godina, džakeraja taman te avel 12 o sati, em te phabarala raketencar. Ake tano akate angli mande jekh čhavo kote so, na džanav kozom džene džanena sar tano leskoro pravilno anav, ama džanena leskoro špic name. Leskoro pravilno anav Martini, oda Martin. Martin. A leskoro špic name tano na Kečap, nego Majo. Majo, Gio Majo. E akana soske Majo, soske Gio, Gio mange nešto poznato, ama odoleske da sian akate te pučav. Dova kera mange sar osetinea tu erat. Sar maj anglal pozdrav ka kerav sa amare kolegenđe, amare zvezdenge, dži ko kako šefče Gio Style, dži tute isto mo phral Miki, hem sa ko amare terne zvezde, ko amare kolege. Erat osetinama but šukar, fenomenalno, fantastično, sose sekova berš sium vikimo ko šou te avav, taro amaro Studio One Bremen, Nummer eins. Jekh aplauz bašo Bremen Studio Nummer eins, Rambo. Hem normalno bašo Senad Maljoku taro Radio Televizija Roma. E, ađahar akana mo phral, Majo, pre te pučav tu, koj tano klo najbaro fen? Koj tano klo najbaro idoli? Šaj te vakere, ama šaj te sikave da. Primer. Pare, pare, so keren o pare. Pare, pare, šuškinen o pare. Kedi si tu cicu thare tuke sare. A te na ovel ma, so ka avel mo čare. Šefče Gio Style. Znači, na sine nisavi tajna koj tano leskoro idoli, o Gio peske Gio, originale tano akate, o cvajte originale sian tu. Erat ka predstavine tu amenge jekhe giljaja, verujnava na taro Šefčeti, ili si ti nešto e Šefčeteja ko plani za 2024? E, odova, isi amen nešto plani, ama neka ovel tumenge iznenađenje, o bara šung za 2024. godina. Znači, odova iznenađenje ka ovel erat, mislinava. Ma te džakera dži berše, do 2024. Erat na, znači za 2024. Čhavalen, jekh aplauz bašo Majo Gio Style. Tu mislineja kaj man šaj hovaveja, o Devel mancar dikhela. A ked dikheja o čačipe ikljola, te džane man dukhaveja. Kobor puti phengjum ma te hovave, na manglan te šune. Rodingjum mancar iskreno te ove, hem man Šukaripe, ake kaj iklilo. Tu mislineja kaj man šaj hovaveja, o Devel mancar dikhela. Ake dikheja o čačipe ikljola, te džane man dukhaveja. Tu mislineja kaj man šaj hovaveja, o Devel mancar dikhela. Ake dikheja o čačipe ikljola, te džane man dukhaveja. Oprostinava tu hem so but mangav tu, ama samo akava puti. Ma ker palem isto man te dukhave, brišin ma taro to životi. Akana so ulo vaker, to hovajbe ake kaj iklilo. Tu mislineja kaj man šaj hovaveja, o Devel mancar dikhela. Ake dikheja o čačipe ikljola, te džane man dukhaveja. Tu mislineja kaj man šaj hovaveja, o Devel mancar dikhela. Ake dikheja o čačipe ikljola, te džane man dukhaveja. Tu mislineja kaj man šaj hovaveja, o Devel mancar dikhela. Ake dikheja o čačipe ikljola, te džane man dukhaveja. Amen produžina ponodor. Momentalno vakerđam deka arakha amen ki jekh prekrasno atmosfera, ko jekh prekrasno restoranti. Mislinav deka svako jekh valjani te avel akate, hem te uživinel so amare Romen isi, hem save menadžere isi amen. Znači, valjani te dičina amen oleske, ake ola vakerena na mangaja te spomnina lengere anava, pošto tane, sar te vakera, manuša so pedigre, ajde, me ađar ka vakerav, hem jekh aplauz panda jekh puti bašo akava prekrasno, wow, restoranti so arakhela pe ko Antwerpen, Belgija. Znači, jekh aplauz. Maškaro pejači avdive isi amen hem specijalno misafira. Odola specijalno misafira tane nešto posebno, barem ako na javerenge, mange. Kerela pe lafi bašo prekrasno čhave, kote so tane miroljubiva, ama olengoro anav tano but strašno zvučinela. Sons of Roma. Sons of Roma! Beni, Kennedy, hem lengiri prekrasno familija. Era tane amensar, na slučajno, neko ka mislinel deka neko nešto kerđa problemi, pe odoleske tane erat akate. Ama, isi ma čest, prvenstveno te kerav me phralencar lafi, te pozdravinav len, te vakerav lenge te oven saste so erat ale te bajravakeren akaja novogodišno emisija, akaja novogodišno šou taro Radio Televizija Roma. O Kenedija džanena le, prethodno da pred so ajgara ben te ovel i fitna, e Berni isto ađar šukar džanena le, ali mange tano specijalno, posebno čest te upoznanav len direktno. Amen kerđam i fitna so ajgara bend, hem Sons of Roma indirektno, preku live, sar so tano aktuelno momentalno, TikTok, Facebook, hem slično. A akana kada dikhljam amen uživo, amen mudarđam amen čumindo, pravo te vakerav tumenge. Znači, taro so but mrzinaja amen. Angleder šukar rat, Kenedi, šukar rat, Berni. Šukar rat savorenge. Aven saste i tu, mo phral, vi amen tut manga tut. Jekh baro av sasto, Senad Maluko. Hem sa e phral so organizarde kava, so pomožisarde amare phrale Senade. Čače, kalesa motha kaj amen Roma šaj te dža anglal, hem mangav sa e Romenđe, 2024, so maj lačhe maškar lenđe familije, hem maškar lende kaj te avel. Em pohari fitne 2024. Ja. Berni? Pozdrav sa amare Romenge. Ov sasto tu, em neko ov sasto o Senadi so vikingja amen akate. Amenge baš milo so učestvinaja tumencar. E phralenge taro so ka dikhena amen ko pumare kamere, ko pumare televizije. Neko ov srekno o nevo berš, manga lenge sa najšukar ko lengoro 2024. Em so poharica fitne. Čhavale, nakala tane akala prekrasno duj čhave, znači, o Kenedija em o Berni. Znači, seljami taro Sons of Roma, ajgara bend original DMC, hem Fitna, ma te bistra e Dišo hem i Cirko, tari grupa, opasno grupa Taftabet. Cirko, Dišo, Miki, hem Sons of Roma, avela dujto delo. Aplauz panda jekh puti bašo amare phralja. Amen sijam panda akate. Panda kozom ka ačhova, na džanaja, valjda dži ko 12 o sati ka uspenja te završina. Te aven o rakete, o bombe. Momentalno tari mli levo strana, a tumari desno strana, tano jekh čhavo kote so dosta poznato, popularno, na samo maškari kosovsko publika, nego isi tari eks jugoslovensko publika, kote so dosta pratinena le, dikhena le, mangena leskere gilja. Odova tano amaro phral o Muki, popoznato o Muki tari Belgija. Muki Belgija. Muki, nangleder šukar rat, mo phral, šukar aljan ko akava šou taro Senad Maljoku, Radio Televizija Roma. Em kle prvo impresija te vakera tari e ratutni atmosfera. But šukar, but atmosfera avdive, zahvalinama sar prvo tuke, za e Safetese, e Zečose, za Wow Events, keravar lenge harlija, znači, o nevo restoranti, hem želinava lenge so najšukar. Hem zahvalinama so lencar šaj slavina o nevo berš 2024. Pa me akana bi iskreno vakerava hem javno akate taro sa o šoua so pripreminđa len o Senad Maljoku, tari Radio Televizija Roma, sa o novogodišno šou, sijam sine hem ko Bremen, sijam sine hem ki Francija, ali mislinav deka o Wow tano kapako. Ajde panda jekh aplauz bašo Wow. Muki, najverojatno isi tu planja bašo 2024. godina. Džanava deka isi tu planja, tu sijan dosta vreme ki romani estrada, amende sine amen isto jekh šou angleder 12, 13 berš. Na sijan uopšte promenimo, samo promenimo tano to glaso. O glaso ulo but pošužo hem pošužo nego tegani. Akana te planja, odnosno i poraka dži ko amare dikhutne tari Radio Televizija Roma bašo 2024. berš. Amare planja tane normalno te kera buti, a sar prvo poželinava me dadese, me dajake sastipe, me čhavenge, me romnjake, te oven saste hem amen, pa so ka avol, elhamdulillah. Bravo. Znači, odova tano Muki Belgija, jekh aplauz lenca, hem džaja džasa muzikasa. Ušti romnije, te lav tuće kruna, avdive ka vazda jekh bari buna. A ko Facebook tuja ka slikoma, ki ka dičhola amen, voj ka parola, voj ka parola. šukari arman, so irinđo ma ke mi romni, ke me čhave. Tu manglan te čore man, me romnjatar čhaje te durjare ma. Tu manglan te čore ma, me šuže čhaven da, tu te cide ma. Ušti romni, te lav tuđe kruna, avdi veha vazda jekh bari puna. Ako Facebook tuja ka slikoma, ki ka dičhola amen, voj ka parola. Savo dilino ino majne, lila mi godi odoja čhaj. Savo dilino ino majne, o te muka me romnja te roven. Ama sikirin tu akana romnije, to rom pale tuke pripadinel. O sa okola so mangle, o najsalen čhansar man tutar te čorel. Ušti romni, te lav tuđe kruna, avdi veha vazda jekh bari puna. Ako Facebook tuja ka slikoma, ki ka dičhola amen, voj ka parola. Ušti romni, čukoj kruna, čukoj kruna i zlatno. Mangavav džive te vazde jekh bari puna romnije. Te dokaži savorenđe. So žaliv me romnja, so žaliv me čhaven, našti hohavol ma konik. A mi romni, mi romni, arakla me lome. A mi romni, mi romni, arakla me čhaven. Akana arakla amen ko polusprati. Gilađa amenge o Muki, aven dža ponodori, hem i atmosfera ovela panda pošuži hem pošuži. A soske odova šaj te primetinen hem ko naredno kadrija, so ka astarel akava prekrasno studio Bremen, Romano, ili Rambo. Momentalno isi amen jekh terno čhavo. O sati tano panda nae tano 12. Ako sian ispod 18 godina, na smenja akava vreme te ove akate. Ama tu sian sigurno plus 18. Ili? Akava tano amaro phral, jekh aplauz, koj na šunđa le, tek akana ka šunen le. Senad Hem šaj te vakerav deka akava puti na avela taro Kosovo, nego avela tari Makedonija. Znači, panda jekh budi aplauz, Senad, Makedonija. Senad, najangleder šukara tuke, sar so dikhava bešea ko klaviri. Dali bašalea klaviri? Potočno na bašalava me klaviri, mi violina isto akate, me violinisti sijum. Znači, erat ka ovel amen jekh instrumentalisti so bašalela ki violina. Ka ovel disavi sojbaskiri ili disavi khelibaskiri? Khelibaskiri, hem horo ka vikinel pes Ma beš ušti khel. Opa, znači, o naslov e horoskoro šunđen, o naslov e horoskoro vikinela pe Ušti, ma beš, khel. So značinela deka valjani sarine te ušten hem te khelen, ako sviđinel tumenge o horo, ako na, onda es tut mir leid, so vakeren o Špancija. Vaker mange tu, soj tano ko plani za 2024. godina? Poželinava sa amare muzičarenge, me kolegenge, tari romani estrada, but sloga, but buti, em but uspeh ko život. A tuke so poželinea? Isto mange da poželinava but uspeh, buti, em ko sa šuže proekti. Super. Ajde te šuna e Senate tari Makedonija, hem oleskoro horo Ušti, ma beš, khel. Aplauz bašo Senat. Ake sar so dikhena, amen arakha amen akana ki zapadno tribina taro restoranti Wow, ke sijam ko restoranti Wow, samo te napomenina o sponzora, koj tane baši akaja e ratutne manifestacija, bašo neveberšeskoro šou 2024. godina, tari Radio Televizija Roma. Sponzora tane sar so vakerđam World of Wedding, Wow restoranti, Metal TV, Telekom Srbija, Medina Show, Studio One Bremen, Rambo, hem normalno o generalno sponzori tari Radio Televizija Roma, o Senadi Maljoku. Amen sijam negde ki sredina tari akaja manifestacija, hem akate uzi mande tane jekh terno čhavo, kote so e rat ka prezentirinel tumenge jekh noviteti, pestar, a leskoro anav tano Adnan, a vikinela tu neko Ado šaj? Na, Adnan. Adnan, tu kotar avea, tari Belgija? Tari Francuska. Džane te kere francuski lafi sar mande? Oui, moi je parle français. J'attrape ça, moi j'attrape très bien, j'enchaîne pipo. Je comprends pas. Kontra u pase te lere pomašu? Comment? Oui. Znači, o čhavo kerela francuski lafi, samo te proverinav le dali džanela. Ako avela tari Francija. Me akana bi pučav tu tute, sar osetinea tu akaja super atmosfera. Znači, dikhea sa te amala, sa te kolege, hajbe, pibe, khelibe. Ženimo sian? E, dobro, elhamdulillah. Sar osetinea tu momentalno ko akava prekrasno restoranti? Momental, valaj, but lačhe, elhamdulillah, si amen sloga, kamlipe, maškar amende, si ma me phral, me kolega, valaj, but lačho bešipe si amen maškar amende, inšallah, uvek av kamlipe te avol amen maškar amende. Inšallah, ali akava i tano zasluga normalno samo tari Radio Televizija Roma, hem o prekrasno domaćinja taro akava restoranti Wow. Se bizi olende duj dženende na bi ovol sine ađar šukare. Te želbe bašo 2024. godina, so na ispuninđe pe za 2023. godina, hem akala so dikhena tu ki kamera, so bi preporučinea lenge bašo naredno berš? Samo dalje o životo džal dalje. Inšallah, okole beršese želiv tumenđe so maj lačhe, kamlipe, razija tumare familijasa, hem sa tumare amalenca, phralenca. Baro selami mandar taro Adnano, thaj vi baro selami ke mo babo Čito Kralo, so si jekh hem naj ko kopirile. Jaša me Čitase Kralose, aplauz! O čitela peske čitela, ama kli zadača tani e rat, akale manušen so dikhea len tele, te kheljare len. Ako na kheljarđan len, o dujto krugo te kheljare len. Ako akana na uspenđan, o dujto krugo. Idemo, aplauz bašo Adnan La France. Džiked me agjaar tumencar, tumare lafencar. Sar šaj iklen angle ma, tumare iftirencar. Sa džanava kova čaro, šmašto palo meseja. Pa barola tumenca na čune problemi an me kera. Alarma mo kero lenge, adale Šukar alen ki Radio Televizija Roma, RTV Roma, Senad Maljoku. Radio Televizija Roma, ko celo sumnal. Dokumentacija, muzika, show, movie, news, hem islamsko serije. I najšuži sala tumenge, Wow! World of Weddings. World of Weddings. Samo tumenge, tumare šuže bijavenge. Ambienti maksimalno tumare bijavenge. Kvalitetno, unikatno, samo ki sala Wow! World of Weddings. Avdive, tumare ačhenge i najkvalitetno kamera, Studio One Bremen. RTV Roma bahtarinena sa amare Romenge ko celo sumnal o nevo berš 2024. Komitel Global Telekom Srbija. Informacija. Radio Televizija Roma. RTV Roma. O kanali ka ovel tumenge RTV Roma, Komitel Global Telekom Srbija. So šaj odote sa o globalne kanalija te dikhen. Informacija hem abo ka ovel tumen ko Senad Maljoku. Komitel Global Telekom Srbija. Ačhilam odote kote so valjani te produžina. Akate uzi mande tane duj prekrasno čhave. Jekh tano mlo telohraniteli, akava tari desno strana, a akava tano tari levo strana samohraniteli. Ked ka dikhe, hranitelja tane solduj. Bujrum, akate uzo plato tari Radio Televizija Roma, jekh akaja strana, jekh okotare, bašo te šaj te kera jekh kratko intervju. Me verujnava deka pendžarena soldujen. A era tano Denis ko kvadrati. Znači, jekh puti Denis Osmani, hem jekh puti si amen Denis Zumberi, ili popoznato sar Denis Čita. Jekh aplauz bašo Denis Čita hem Denis Osmani. Koj tano pophureder tumendar? Tu o babo. Sar sine odova nešto babo mange poznato? Hajde, hajde, babo, babo, tu te kelea. To je taj, Denis. Denis, ov sasto so aljan, džanaja koj sian, džanaja so sian. Ako neko sporedinel tu, ka vakeren e Čitaskoro čhavo. Sporedinea tu sar e Čitaskoro čhavo ili sporedinea tu sar Denis Zumberi? Pa originalno, znači, e Čitasko čhavo rova. Znači, našti te ovel javer čhane osven e Čitaskoro čhavo. Me tut šunava tu but odavno, džanava tu but odavno, živinaja ko isto than. Kerđam zajedno buti. Pherdo puti na samo me, nego but džene pučle: Denis, soske na sniminea ništo? Soske na kerea diso album? Isi tu super glaso, dikhaja, šunaja. Ama klo odgovor oduvek sine: sa dži kote tano babo Čita dživdo, me na iklovav angla leste. Dali tano odova čače ili ačhola? Tačno, tačno agjaar si. Dali mangea te sar ladžaja anglo to dad te giljave ili nae tu sila te giljave anglo to dad? Pa isto ladžava tar mo dad, normalno, ali sode si mo dad zuralo, me ka ačhav mange palal ki pozadina rova. Eke, odoleske tano o Denisi em jekh taro najmangle čhave e Čitaskere, pošto uvek tano skromno, a prirodno da tano skromno, koj džanela le. Akaja strana ka prebacina amen ko amaro phralo Denis Osmani, neko ka mislinel deka sian security ili nekoj, ili diso telohraniteli, ali amaro phralo Denis Osmani tano jekh legenda, kote so but berša tano ki romani muzičko estrada. Jekh selami dži ki tute, šukar aljan ko akava šou, hem neko ka pučel pe, a soske solduj Denisi akana ale te keren lafi. Nešto isi tumen zajedničko? Pa me anglal jekh selam alejkum sarenđe ko ka dičhol amen, ko šunol amen. Znači, zahvalno sam kataro Senadi, so akharda amen ke kava šou, znači, kava šou spremo tumenđe sa Nova godina, prehaj tumaro novo berš. Sar te phenav, amen si amen but abava zajedno. Znači, von akharen ekstra e Denise, vi man, taj akana dlam amen gudži. Amen si amen jekh džili, ama phendam hajt ka ćera vi jekh džili. Hem akana ćerdam jekh džili, znači zajedno, te zadovolji amare narodo, inšallah. Dali odoja gili ka ovel premierno? Prvo puti šundi, mukli akate. Znači, prvo puti premierno Denis, Denis. Isi amen li nešto te vakera bašo Čita so naj tano vakerdo? O Čito normalno ačhola peske legenda, o Čita spreminela isto disavo materijali za 2024. Isi li disavi poruka taro Čita, bašo tu sar leskoro čhavo Denis te prenesine akale publikake momentalno ko Radio Televizija Roma? Isi, ćerda selami sa pe amalenđe, sa pe phralenđe, žao so naštarda te avol, gea sar isi buti. Pa selami hem me kerav dži ke mo phral o Senadi, isto za familija Maloku. A jekh baro pozdrav džal ke mo dad o Čito Kraljo, hem ke sa amari familija, Miki. A ekstra tuće, Miki, agjaar amen, znači, Čita Show, hem vi ko studio Romano. Danke, mein Bruder. Interesinela ma samo akana bašo krajo, pre te završina o muabeti, i gili, o naslov e giljakoro. Sar vikinela pe? I gili vikinela pe Rapativla, kava Rapativla, znači, si katar mo phral o Ferdi Tahiri, baro selami dži leste, a o teksti škurisarda amenđe o Nečko, znači, o Nečko amaro. Amaro Nečko e Šutkakoro. Nečko Marvin. Nečko Marvin. Znači, šunla i prvo gili Denis Osmani, Denis Čita Kralj, Rapativla! Ratatatata, rapativla, nek pajrone dušmanja. Ratatatata, rapativla, koj mande mrzinela. But bare kera, em bare pare me kergjum. Tumare jakha pajrona so dikhelva. Ti si man firma bari, kerava pošteno buti, ama za bitno narodo, parolija o lengiri. Neka pajron sarine, amen aškil terezen lejni, bizo uvreda Romale, ki mi stolica naškil beše. Ratatatata, rapativla, nek pajrone dušmanja. Ratatatata, rapativla, koj mande mrzinela. But bare kera, em bare pare me kergjum. Tumare jakha pajrona so dikhelva. Ratatatata, rapativla, nek pajrone dušmanja. Ratatatata, rapativla, koj mande mrzinela. But bare kera, em bare pare me kergjum. Tumare jakha pajrona so kerela peste bisterge. O Devel bistrekja, bičhalgja, nikoj našti lela la. Neka avel šukar amenge, a tumenge sar ka anel o Devel. Ra-ta-ta-ta-ta, ra-ba-di-blam, nek phajrone dušmanjam. Ra-ta-ta-ta-ta, ra-ba-di-blam, koj mande mrzinela. But bare khera, em bare pare me kergjum. Tumare jakha phajrona so dikhel ma. Ra-ta-ta-ta-ta, ra-ba-di-blam, nek phajrone dušmanjam. Ra-ta-ta-ta-ta, ra-ba-di-blam, koj mande mrzinela. But bare khera, em bare pare me kergjum. Tumare jakha phajrona so dikhel ma. Akana pale preselina amen ko akava šužo delo taro akava restoranti. Soske vakerav šužo delo, soske isi amen jekh šužo manuš, akate uzi amende, tari mli levo strana. Pendžarena le but džene, bilo so te vakerav bašo leste tano suvišno, akava čhavo isi le internacionalno, znači na lokalno, nego internacionalno pedigre. Pedigre vakerava na slučajno, pošto o anav leskoro tano, o prezime leskoro tano baro. Kad ka spomninel neko anav Rasimov, avela sar disavi romani himna, disavi romani azbuka ili disavi romani enciklopedija. Odova tano o čhavo taro Ahmet Rasimov, a anav leskoro tano Enčo Rasimov. O Enčo but džene pratinena le, but džene dikhena le. Taro celo sveto avena sniminena lea, znači producenti prva klasa. Naj so poviše te vakerav bašo leste, samo mangav te pozdravinav prvo te dade, e Ahmete, posle tut em celo te familija, a so bi tu preporučinea akale dikhutnenge tari Radio Televizija Roma. Te ove mange sasto but, kako Miki, me sijum but za blagodarnost so sijum vikimo, znači, tari akaja romani organizacija, taro Roma TV. Me sijum but za blagodarnost so lilum than ko akava prekrasno saloni, znači, pozdrav dži ko duj gazdija mandar, dži ko Sons of Roma, pozdrav mandar sarinenge, sa amare Romenge, poželinava tumenge jekh šukar rat, prekrasno nakhaja amenge no neve beršeske, but sijum za blagodarnost so sijum delo taro akava. Akava tano inače o Enčo, soj tano jekh taro najskromno bare zvezde ki romani muzičko estrada, na deka avela tari Makedonija, pa me akana nešto vazdava ma odolea, ama vazdava jekhe bučaja. Ajde podsetina amen koj tano, to jest koj sine, hem koj tano panda o Ahmet Rasimov, ki verzija taro Enčo Rasimov. Sakal ma koj si ma, sar zahari tharel ma. Bezindingjum te phenav, mo phral, tuke so dukhal ma, soske na mangea ma. O. O rat šaj pani te ovel, palem o phral phraleske rovel. O dušmani na sovel, dikhela ti jakh te ikalel. Jekhe hambarestar iklilem, tari jekh čuči dud pilem. Tu man te na halilan, jabandžije ka čalovel ma. Aplauz bašo Ahmet Rasimov, a posle bašo Enčo Rasimov. Amari legenda. Enčo, erat ka prezentirine amenge nešto nevo bašo klo sound, na mangav ni te kerav lafi, šaj te pretpostavinav savo delino sound šaj te kere. Vaker mange i tema, koja ka ovel? I tema spontano alo mange, znači, Mo šero dukhala. Akana ka khelav, soske ko avdisutno vreme so desinela pes e dunjaja, znači, but žalosno e ke o maribe, o virusija, but, znači, bombardiringe amen tari sekoja strana. Em but džene osetinena pe negativno, isi len negativno energija, em phenava, te sniminav jekh asavki gili koja so but džene vakerena: "Ah, mo šero dukhala ma." Pa ajde be, ka khela, kaj džala, neka džala. Te ha, te pija, te živina. Odeja tani voedno da i poruka taro Enčo Rasimov bašo naredno nevo berš, 2024. Znači, mo šero dukhala ma, sa akala fitne so sine ko 23-to, te čistinen pe više TikTok, Facebook, Facebook, sa odola buča, amen o Roma te sikava amen ko jekh posvetlo izdanje. Ajde pozitivno. Ajde, džala ke pozitivno, Enčo Rasimov. Mo šero dukhala, akana ka khelav. Mi nervoza sa so isi man akana ka ikalav. Me so ka phajrovav, pošukar ka khelav. Gajle nane man više mange ka mislinav. Kobor hem šukar me te ovav, palem krivo ka ovav. Ništoske interes na dav, ka dikhav mange te živinav. Agjaar rešingjum promena, ka živinav bizo nervoza. Nane soske te mislinav, pošukar akaja gili te šunav. Mo šero dukhala, akana ka khelav. Mi nervoza sa so isi man akana ka ikalav. Me so ka phajrovav, pošukar ka khelav. Gajle nane man više mange ka mislinav. Kobor hem šukar me te ovav, palem krivo ka ovav. Ništoske interes na dav, ka dikhav mange te živinav. Agjaar rešingjum promena, ka živinav bizo nervoza. Nane soske te mislinav, pošukar akaja gili te šunav. Mo šero dukhala, akana ka khelav. Mi nervoza sa so isi man akana ka ikalav. Me so ka phajrovav, pošukar ka khelav. Gajle nane man više mange ka mislinav. Aha! Ajde te ikala amari dukh. Trin, štar. Raga, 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 tra. Raga, raga, tra, tra. Ka, tra, pra, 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 pa, ka, pra, pa, ka, pra. Raga, raga, ha. Ha. Ajde levo. desno. Mo šero dukhala, akana ka khelav. Mi nervoza sa so isi man, akana ka ikalav. Me so ka phajrovav, pošukar ka khelav. Gajle nane man više, mange ka mislinav. Šukar alen ki Radio Televizija Roma, RTV Roma, Senad Maljoku. Radio Televizija Roma, ko celo sumnal. Dokumentacija, muzika, show, movie, news, hem islamsko serije. I najšuži sala tumenge, Wow! World of Weddings. World of Weddings. Samo tumenge, tumare šuže bijavenge. Ambienti maksimalno tumare bijavenge. Kvalitetno, unikatno. Samo ki sala Wow! World of Weddings. Avdive, tumare ačhenge, i najkvalitetno kamera, Studio One Bremen. RTV Roma bahtarinena sa amare Romenge ko celo sumnal o nevo berš 2024. I akana reslam ko dova momenti so sarine amen džakerđam le, a točno tano panda nekobor sekundija o nevo berš, 2024. Akate sijam sarine, hem valjani te ova spremno. Dža lake! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bahtalo nevo! Bahtalo nevo berš, tari celi ekipa RTV Roma, sa amare Romenge, ko celo sumnal, 2024. Akana ka gilava, sarine te khelaja. O Maksuti, o Dalile ka gilabel. Bari zivka ka kerel. Ušten sare tumen te khelen. Avdive zivko baro amen ka kera. Ušten sare tumen te khelen. Hari resaja dži ko agor taro prvo bloko, a odova značinela deka o dujto bloko ka trajnel odobor kozom so dži akana trajnđa. Soske ađar tano planirimo, sebepi te resa točno dži ko 12 o sati baši Nova godina te dodžakera la, odnosno te ispratina i puranija, te dodžakera i nevi godina. A akana angli mande, hem angli tumende, tano jekh čhavo, kote avela amenge tari Germanija, taro Deutschland, potočno taro Münster. Odova tano o Kemal Kajtazi. Jekh aplauz bašo amaro phral Kemal Kajtazi. Mada Kajtazi mange nešto but sumnjivo prezime. Ali o tom potom. Ađar tu vakerđan ma, Miki, ma muk ma but te kerav lafi, me, mo phral, mangav samo te giljavav, hem ma te kerav but lafi. Okej, me na pučava tu ništo, a ka pučav tu nešto povrzimo za Nova godina. Dali haja sarme za Nova godina? Sarme, sarme. Sarmave, izvini. Bašo mi tehničko greška, sarmave. So sarmave? Dali haja za Nova godina? Rëndze, sarmave, krejt sa. Okej. Pošto vakerđan ma te pučav tu ništo, ake me pučum tu bašo sarmave. Vaker mange, erat i gili, so ka giljavela te, a rëndzave tane škembe, amen o makedonsko vakeraja. Odova li tano? Rëndzave tano škembe? Ja, škembe. E, akana zavisina save škembe. Isi tu teleška? Em save sine panda? Na, be, balikane, na. Teleška, teleška sine, ama odola valjani čisto te pročita. Ake dikhe, na pučlum tu ništo, posle ma te vakere, pučlan ma nešto bez veze. Ake me na pučlum tu ništo. Vaker mange samo i nevi gili so ka giljavela akana premierno, prvo puti giljavela. Prvo puti. Super. Sar vikinel pe gili? Kosovači bori peli manđe. Kosovači bori peli manđe. Znači, kelibaske? Kelibaske. Ajde. Jekh selami dži ko amaro phral Kajtazi. Em akana aplauz panda jekh puti dželese bašo rëndzave. Savo dive romalen mange kaj alo, dobingjom i fjala tar mo Miko. Ušti romni peti čanta tolo belzan. Kruna zlato abare, bojrake te čina. Kosovaki bori amenge kaj peli. Sar so rodingjal, čoži oči he parni. Kosovaki bori amenge kaj peli. Sar so rodingjal, čoži oči he parni. Mi romnija savgi bori hoj kaj manglja. So isi hem so džano, amare hadetora. Kosovaki bori amenge kaj peli. Sar so rodingjal, čoži oči he parni. Kosovaki bori amenge kaj peli. Sar so rodingjal, čoži oči he parni. Of, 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 aman, aman, aman. Jaša, jaša, ame čhavese, oj me kranose. Paťane dikhutne, amen panda sijam ki novogodišno atmosfera, ki organizacija tari Radio Televizija Roma. E rasa so dikhlen, isi amen pherdo muzičarja, pherdo pejačija, dikhlam amare phralen taro Sons of Roma, znači o miroljubiva čhave, kote so širinena mangipe maškaro Roma. A uzi amende isi amen da jekh povod, bašo jekh kratko intervju jekhe manušea, kote so tumenge tano dosta pendžarutno, odova tano amaro phral o Agim Hajvazi, inače po zanimanje tano mašinsko inženjeri, koj na džanela, ake oficijalno informacija bašo lende. Neko ka vakerel i politika i muzika i umetnost nae len ništo zajedničko, međutim, šaj te vakere deka i romani kultura spojinela o soldoj buča. Odoleske na angleder šukar rat, her Hajvazi, hem šukar alen ko akava neve beršeskoro šou taro Radio Televizija Roma. Čhave sasto, tu lačhe vaćardan, akana predstavisardan, kontakt ili veza politika i kultura si jekh. Manglal, sar člano re organizacija Jekhipe, znači Evropska Romani Unija Jekhipe, bahtarav kret e phralen ko si adžive prisutno, kaj barade kava džive, kaj će bahtarav vi o nevo berš, 2024. godine, te manga but baht te sastipe sa e Romenđe, kogod ka dičhol kaja emisija pi romani čhib. Isto zahvalima e direktorese, Senad Maljoku, kaj pe kava način baravol e romani kultura, se kaj vaćerdan car anglal i politika, thaj i kultura si povezime. Pe savo način? E Roma si len lenđi zastava, lenđi čhib, thaj si lenđi zastava. U stvari, kova si povezime, znači, romani čhib vazdol pe pe kava način, kana vaćar dikhan i televizija, kaj ćeren lafi pe romani čhib. Odova i tano dovolno bašo i romani kultura, a ked sijam više ki romani kultura te vakera deka i Romani Evropsko Unija, te vakera anavimisar Jekhipe, isi la lakere manuša kote so vodinena akaja organizacija, jekh olendar tano amaro phral o Imer Kajtazi, kote so erat naj tano prisutno amendar. Jekh informacija samo dži ko sa amare dikhutne, kola tane tumare sa strategija, odnosno dži akana so lelen, save proektija kerđen ko anav baši romani zaednica ki Evropa, hem soj tane tumare planja bašo avutno 2024. berš. Pano 2023. berš lam bare inicijative, si amen jekh baro proekti, kaj predisardam ano Brusel, znači, diplomom protiv diskriminacije. Amen džana sa e Roma, kaj bavi amen but berš, unazad 30 berš, kaj maj baro problemi e Romengo si obrazovanje. Ako nae sam obrazovano, nae amen škola, znači amen našti dža anglal. Paluno berš, u stvari kava berš, već sam ani dogovor, Evropska komisija, kaj ćerda nacionalna platforma Roma, a i belgijači vlada već manđol te del amen goja nacionalna platforma, amen, kaj amen će sprovodisara goja platforma, u stvari koja si povezime amare strategijasa. Sigurno kava 2024. berš ka ovel amen bare rezultatora. So si maj baro problemi ke Roma, ke vil te ujedini amen kre sa zaedno, te sam tu ćera bući ke te ujedini kre te Romen ani Evropa, ka si len organizacija pe romani kultura. Dali tano akava ko sklop tari sasti Evropa ili kerela pe lafi samo baši Belgija? Amen sam tu ćera lafi akana katar Evropa, ali trenutno sam tu i bori amen ani Belgija, ke ćela i nacionalna platforma se okova berš, znači 2024. godine, i Belgija ka ovol centar ili ka lol vov i Unija, u stvari ka ovol sedište Evrope, će sprovodil pe kala akcije katar Roma. Amen džana ke but milijarde dolara ili evrora ke dinol pe pe romani kultura, ali amen korin dikla gola love, te sam tu i bori amen gola love će koristi amen pe romani kultura. Znači, katar jekh deo bi džala sa ak pe kaja emisija, na primer, za informisanje. E pa, pač ka aven dikhutne, znači, odova sine o rajo, Agim Hajvazi, kote so me verujnava deka ki blisko idnina šaj te dikha tumen hem ko belgijsko parlamenti, 2024., šaj 2025., hem oven saste so panda vodinena diso sekeldebe ili griža baši i romani zaednica ki Evropa, potočno ki Belgija, hem tumare želbe za 2024-ta amare dikutlenge. Te aven saste, dži po dučipe. Znači, odova tano aplauz bašo amaro misafiri, amen produžinaja ponodori, te najavina kas. Te najavina e manuše kote so isi le bare fanja, bari publika. Momentalno, odova so dikhena ko tumare tikne ekranja, tani akaja legenda manuš, so samo bilo so te vakerav tano suvišno, ali ako vakerav Ševčet Gio Style. Sine amen jekh gili zaedno, ali odoja posle ka giljava la me hem o Ševčeti, ali leste isi le pherdo gilja kote so tane hitija, od 2009-ta do 2023-ta. Ševčet, mangava 2023-ta so ačhilo tuke uspomen, a so na ispuninđa pe tuke, te ispuninel pe tuke ko 2024-ta. Sar poanglal mangav sarinenge jekh baro pozdrav, selami, ko dikhen, a odoja ka vakerav tumenge posle toga, so tu mange te šune, ama prvo mangav te pozdravinav sa amare Romen, sa e phralen, jekh baro pozdrav taro Ševčet Gio Style. In the house. In the house. Kava tano ekstra mo znako, tumen džanen. Mangav te phenav sar me anglal amare Senadese, o Senadi Maloku, so phravđa i televizija Ekstra e Roma, znači e Romengi, ake 3-4 berš si ov tumenca zaedno. Odoleske mangav uvek adžahare zaedno lea, hem leske kerav uvek hajrlija, Senad mo phral, tuće neka ovel per hajri i televizija, thaj tumen džanen kaj so but stabilno bešol o Senadi tumenca, uvek si le nešto najnovije programija, fol paketija isi le. Sar prvo me familijasa uvek lestar dikhav. O Allah tut te nagradil, se tu ćere sevapo amenca savorenca, sa e Romenca. A ko to pitanje, mangav te phenav, kerđum harica pobuder pauze, ko 2023, a akana ko 2024 ka dopuninav disave neve hitija so isi amen. Hem odova tumen sare ka šunen preko televizije Senad Maloku. Okej. Me hem tu te kera dži sabale da lafi naj tano dosta. Te gilja vakerena sa. Me samo ka vakerav jekh. Ladies and gentlemen, tonight we present you the king of the Roma reggaeton hip hop music, Ševčet Gio Style! Dosta sijum barvalo, kapitali but baro, domaćini kheresko, sar temeli zuralo. Beli sreća but bari, pravgjum firma but bari, si ma romni bućarni, uli mange barvali. Gazdarica me khereski, domaćica none me čhavengi. Oh, karakteri kosovsko, lako vilo barvalo. But džene mangen ma, a hem mrzinena ma, samo so isi ma, sreća pratinel ma. Hič nane ma gajla, neka mrzinena ma, samo o baro Devel nek mangela ma. Dosta sine but bučaja, amen o duj so ciljam, ko sabaji iklilam, ko akšami avilam. Dosta sine gajlenca, amen duj so patingjam, nisoske na mislinam, me romnjaja živinam. Gazdarica me khereski, domaćica none me čhavengi. O karakteri kosovsko, lako vilo barvalo. But džene mangen ma, a hem mrzinena ma, samo so isi ma, sreća pratinel ma. Hič nane ma gajla, neka mrzinena ma, samo o baro Devel nek mangela ma. Dik so ćerena amare phral. Yeah, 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 come on, go, go, let's go, yo. Yeah. O Vedati bašalel, o Ševčeti gilapel, a o Majo phabarel, o Naseri satharel. Hajde sate, tumen te khelen, sevdaja bari tumenca, hajra te keren. Gazdarica me khereski, domaćica none me čhavengi. O karakteri kosovsko, lako vilo barvalo. But džene mangen ma, a hem mrzinena ma, samo so isi ma, sreća pratinel ma. Hič nane ma gajla, neka mrzinena ma, samo o baro Devel nek mangela ma. Jaša! Amen panda sijam akate, ma sikirinen tumen, nigde na geljam, nigde na našljam. Panda ikera i Nova godina, slavina i Nova godina, sebepi pošto džakeraja o 2024-to berš, te anel amenge poviše bah, poviše sastipe, poviše mangipe maškar amende o Roma. Ked sijam ko Roma, seljami dži ki Radio Televizija Roma, seljami dži ko Senadi Maljoku, dži ko sponzorja taro Wow World of Wedding, taro Metal TV, taro Telekom Srbija, taro Medina Show, Studio One Bremen, Rambo, akava kvaliteti so dikhena le momentalno ko tumare ekranja. Hem generalno sponzori sar so napomeninđam tani i Radio Televizija Roma. Ko jekh mange čest te pozdravinav e glavno uredniko tari Radio Televizija Roma, hem ka zamolinav tumen jekh gromoglasno aplauz bašo o manuš so sarine pendžarena le, sarine džanena le, hem baro anav. Seljami dži ko Imer Kajtazi. O Imer Kajtazi tano isto momentalno tano zauzeto, pa šaj pokasno te kera jekh tikno intervju lea, a amen akana produžina ponodori, te na našala i atmosfera so momentalno arakhela amen ko akava restoranti. Me ka pokaninav e manuše kote so spremal mande dikhindo leskere programe ki Radio Televizija Roma, leskere show, Night Light Show programe ki Radio Televizija Roma, jekh taro najdikhle, ali odova tano sa rezultati bašo o leskoro malenkost. Me ka najavinav le sar Naser Pevač. Poštovanje, Naser. Znači, seljami, seljami dži ki tute, kada vakerđum Naser Pevač, sarine džanena koj tano Naser Pevač. A u stvari to pravilno anav tano? Serđan. Serđej. Serđan. Severđan. A Serđan. Džanela tu neko sar Serđan? Ne. Tare šov berša me nisarde Allah o Naser vikinena ma. Znači, tu ačhove amenge sar Naser pevač. Okej, znači, o Naseri tano erat amenser akate, me bi zamolinav sine Nasere, te šaj se samo hari poakari te ave akjare. Tut isi tu iskustvo ko moderatorstvo, isi tu iskustvo ko emisije, isi tu iskustvo ko but buča, pa ko gilajbe da, ko bašajbe da, ko studio da, em slično. Me ka mukhav mikrofoni tuke, a tu ka obratine tu ki kamera, em ka kere selami sa e dikhutnenge tari Radio Televizija Roma. Av sasto. Jekh baro selami ka džal dži ki amari Ajgaraben, ki amari ekipa. Baro selami nek džal dži ko RTV Roma, Senad Maloku IPTV. Baro selami nek džal ke sa e organizatora, ko Studio Rambo, ke amaro phral o Imer Kajtazi, ko gazda e Salako, o Zeko. Agjaar isto o Safet, ke amaro phral o Kenedija, thaj sa lesi grupa. O Beni, na? Ja, o Berni, o Kenadi, ke sa e čhave, ko Sons of Roma. E Romenđe normalno manga but šukaripe, lačhipe, sastipe, te avol lenđe bahtalo nevo berš, 2024-to berš. Amen, naravno, amaro phral o Miki, sar amaro voditelj adžive, but baro selami ćera sa e pevačenđe so avile tari sa Evropa. Muro selami, srčano pozdrav e Romenđe kamlipe, lačhipe, thaj uspeh ano životo. Mandar si akava sa. Selamu alejkum. Eke, znači, odija sine i poruka dži sarinende, amare dikhutnenge tari Radio Televizija Roma, a o resto ka selaminkerel tumen jekhe šuže gilaja, o naslov na džanava, ama kerela pe lafi bašo duj phralja, em akava puti premierno isi amen da sar jekh tikno mini spoti duj phralja. A kola tane odola duj phralja, ka dikhen len bašo hari ko tumare tikne ekranja. Šaj te rova da, šaj te khela da. Može. O duj phrala, Allah so ćerde, bistarde o čorolibe, sar barile, prokleto dinari, kaljargja len gomilo, na džanena so bešle, ko jekh amari dajako. Prokleto dinari, kaljargja len gomilo, na džanena so bešle, ko jekh amari dajako. Ko jekh sofra barilam, amen o duj phrala. Ko jekh jorgani gušime, pašlindor sar melekja. I ljubomora ko duj phrala, sikavgje o duj bojro, duj dušmaja ole peske, halali na kerel phral phralese. I ljubomora ko duj phrala, sikavgje o duj bojro, duj dušmaja ole peske, halali na kerel phral phralese. Te ovel mi daj, Allah oj dživdi, amen zajedno ka čhidela, dušmanja nane tova. Prokleto dinari, kaljargja len gomilo, na džanena so bešle, ko jekh amari dajako. Prokleto dinari, nari, kaljargja len gomilo, na džanena so bešle, ko jekh mari dajako, ko jekh sofra bariljam, amen o duj phrala. Ko jekh jorgani gušime, pašlindor sar melekja. I ljubomora ko duj phrala, sikavgje o duj bojro, duj dušmaja olen peske, halali na kerel phral phralese. I ljubomora ko duj phrala, sikavgje o duj bojro, duj dušmaja olen peske, halali na kerel phral phralese. I ljubomora ko duj phrala, sikavgje o duj bojro, duj dušmaja olen peske, halali na kerel phral phralese. I ljubomora ko duj phrala, sikavgje o duj bojro, duj dušmaja olen peske, halali na kerel phral phralese. I akana reslam ko dova momenti so sarine amen džakerđam le, a točno tano panda nekobor sekundija o nevo berš, 2024. Akate sijam sarine, hem valjani te ova spremno. Dža lake! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bahtalo nevo! Bahtalo nevo berš, tari celi ekipa RTV Roma, sa amare Romenge, ko celo sumnalo. 2024. Akana ka gela bab. Sarine te gelaja. O maksudi o dalele ka gela bel. Bari zivka ka kere. Ušten sare tumen te gelen, avdive zivko baro amen ka kera. Ušten sare tumen te gelen, o maksudi gela bel, zivko baro te keren. Hajde kelen ko devija. Šunena o ritamija. O maksudi o ka gela, gela bela. Bari sevdaja kerela. Ušten sare tumen te gelen, avdive zivko baro amen ka kera. Ušten sare tumen berša, roda mo ternipa, mo kuklo sastipa. Najviše kamlipe, kaj amaro bešipe, kaj amaro amalipe, palil mange o purano vreme, o ipara so kerđa, sare amen ulavđa, dušmanluko amenge jangja, jekhe kese ni džani ava. Para, para, so kereli para, o sveto meninela, amen pujranela, amari snaga hasarela. Para, para, man mile me pala, kaj me lače berša, roda mo ternipa, mo kuklo sastipa. Mangava tut, šunen jamali. Ma te dukhavea man, žali ma hari. Te mangipaske me, tuke sa ka dav. Mo vilo tuke čaje, na ka žalinav. Hajde vaker, vaker mange, kobor čače tu mange man. Phrav te karte čačipnaja, vaker mange sa dušaja. Hajde vaker, vaker mange, kobor čače tu mange man. Phrav te karte čačipnaja, vaker mange sa dušaja. Duj džene, samo tu hem me. Duj džene, duj džene, lele tu taj me. Duj džene, duj džene, lele tu taj me. Duj džene, duj džene, samo tu taj me. Duj džene, duj džene, lele tu taj me. Duj džene, duj džene, samo tu taj me. Phravgjan mo vilo tu čaje, sar jekh luludi. Me vileske džanava, sijan bijandi. Phravgjan me jakha, te šužipaja. Te kakana džanava, soj o kamlipa. Hajde vaker, vaker mange, kobor čače tu mange man. Phrav te karte čačipnaja, vaker mange sa dušaja. Hajde vaker, vaker mange, kobor čače Te tu mange man, prapte karte čači traja, vaker mange sa dušaja. Duj džene, samo tu hem me, hej. Duj džene, duj džene, lele tu taj me. Duj džene, duj džene, lele tu taj me. Duj džene, duj džene, samo tu taj me. Duj džene, duj džene, lele tu taj me. Duj džene, duj džene, samo tu taj me. Šukar alen ki Radio Televizija Roma, RTV Roma, Senad Maljoku. Radio Televizija Roma, ko celo sumnal. Dokumentacija, muzika, show, movie, news, hem islamsko serije. I najšuži sala tumenge, Wow! World of Weddings. World of Weddings. Samo tumenge, tumare šuže bijavenge. Ambienti maksimalno tumare bijavenge. Kvalitetno, unikatno. Samo ki sala Wow! World of Weddings. Avdive, tumare ačhenge i najkvalitetno kamera, Studio One Bremen. RTV Roma bahtarinena sa amare Romenge ko celo sumnal o nevo berš, 2024. Komitel Global Telekom Srbija. Informacija. Radio Televizija Roma. RTV Roma. O kanali ka ovel tumenge RTV Roma, Komitel Global Telekom Srbija. So šaj odote sa o globalne kanalija te dikhen. Informacija hem abo ka ovel tumen ko Senad Maljoku. Komitel Global Telekom Srbija. Ej, o darači, manca romnije ni vaćare. Jekhe dživese se dušmaja ćerdila ma me. Te manglan te dža eke hobodar. Egja cara po cara šudro tu mandar. Ja čavrami e či palunira. Ej, o da čare. Jekhe dživese dušmaja ćerdila ma aver. Ma, ma romnije, ma tu manca. Tu džane so te mangav tu, aga šaj vi te bistrav tu. O so ćerdem tuće, romnije, e pe mo laćipe irisardan će dume. E gase mučisajlem pe mo ternipe. E avilo džive te diće ma banđe. Ej, o darači, manca romnije ni vaćare. Jekhe dživese dušmaja ćerdila ma aver. Ma, ma romnije, ma tu manca. Tu džane so te mangav tu, aga šaj vi te bistrav tu. Me sijum but bahtalo, mange but šukar ko životo, isi ma sa so mangav, mi daj mo da so dova dingje ma. Mo kefi but baro, ked dikhava me daja me dade. Ušti mi daj, khel me dadea, akava so isi ma sa tumendar. Khel tu mi daj, khel tu mo dad, o Devel sastipe tumende dela. Ušti mi daj, khel me dadea, akava so isi ma sa tumendar. Khel tu mi daj, khel tu mo dad, o Devel sastipe tumende dela. Me vasta ko Devel vazdava, tumenge dovaja kerava, te arakhel tumen o Devel, sa dingjen mange so isi tumen. Mo kefi but baro, ked dikhava me daja me dade. Ušti mi daj, khel me dadea, akava so isi ma sa tumendar. Khel tu mi daj, khel tu mo dad, o Devel sastipe tumende dela. Ušti mi daj, khel me dadea, akava so isi ma sa tumendar. Khel tu mi daj, khel tu mo dad, o Devel sastipe tumende dela. O, ušti mi daj, khel me dadea. O, sa so isi ma e Devlestar, o me dajatar, o me znan, aman, aman. Ušti mi daj, kel me dadea, akava so isi ma sa tumendar. Kel tu mi daj, kel tu mo dad, o Devel sastipe tumen te dela. Ušti mi daj, kel me dadea, akava so isi ma sa tumendar. Kel tu mi daj, kel tu mo dad, o Devel sastipe tumen te dela. E dikla, dikla man, aman, savi bušušin. Kerela pe mange frajerka bari. E dikla, dikla man, aman, savi bušušin. Kerela pe mange frajerka bari. E ma čhiv tu ki kodi, so si ma javer džuvli. Tu si ačhaje mange but gugli. E ma čhiv tu ki kodi, so si ma javer džuvli. Tu si a mange čhaje but gugli. E pendem tu če čhaje, hajde pale mande, niko te na džanel kaj sijam amen. E te bajron sare te dušmanken. Hajde akana te gušine ma. E ma čhiv tu ki kodi, so si ma javer džuvli. Tu si ačhaje mange but gugli. E ma čhiv tu ki kodi, so si ma javer džuvli. Tu si a mange čhaje but gugli. Šukar alen ki Radio Televizija Roma, RTV Roma, Senad Maljoku. Radio Televizija Roma, ko celo sumnal. Dokumentacija, muzika, show, movie, news, hem islamsko serije. I najšuži sala tumenge, Wow! World of Weddings. World of Weddings. Samo tumenge, tumare šuže bijavenge. Ambienti maksimalno tumare bijavenge. Kvalitetno, unikatno, samo ki sala Wow! World of Weddings. Avdive, tumare ačhenge i najkvalitetno kamera, Studio One Bremen. RTV Roma bahtarinena sa amare Romenge ko celo sumnal o nevo berš 2024. Komitel Global Telekom Srbija. Informacija. Radio Televizija Roma. RTV Roma. O kanali ka ovel tumenge RTV Roma, Komitel Global, Telekom Srbija. So šaj odote sa o globalne kanalija te dikhen. Informacija hem abo ka ovel tumen ko Senad Maljoku. Komitel Global Telekom Srbija. Muken than te khuvel la o najšužo pari akana. Sar golubja on tane kapato sarinenge. Ki parni venčanica ličinel sar kraljica. Ko kalo odelo ličinela sar princo. Maren tumare vasta, phenen sare mašallah. Najšuže borja lilom, dušmajengo muj panglom. Maren tumare vasta, phenen sare mašallah. Najšužo čhavo kelela, perom na ov mangela. Dikhen kozom barvalo avdive me sijum, me romnjaja, me borjaja, čal mi baro frda. Me čhavesko merako nikad na ruminjuma, kaso mangla ov lila o amari duša barjargja. Maren tumare vasta, phenen sare mašallah. Najšuže borja lilom, dušmajengo muj panglom. Maren tumare vasta, phenen sare mašallah. Najšužo čhavo kelela, perom na ov mangela. mali, ko mo životo phanle so sien. Odoleske našti uspinen, mo životo so pratinen, tumari sofra so bisterđen. Ma dikhen me čera, me vorda, ma keren tumenge filmi, me da isi ma mo problemi, ama živinava ko stili. Ma dikhen me čera, me vorda, ma keren tumenge filmi, me da isi ma mo problemi, ama živinava ko stili. Jekh razlika amende, me dikhava mi gajla, a tumen javerengere. Ađahar uvek nek ovel, o dušmani samo nek dikhel, o domaćini te uspinel. Ma dikhen me čera, me vorda, ma keren tumenge filmi, me da isi ma mo problemi, ama živinava ko stili. Ma dikhen me čera, me vorda, ma keren tumenge filmi, me da isi ma mo problemi, ama živinava ko stili. Aman, aman. Hajde Cinderella, ma te ladža, hajde Cinderella, tut mangava. Samo tuke me ka dav. Tu bari te ove me dajake, Lejla, tuke najskupo šavare. Ki mahala nek dičhen, savi bari ko čerandem. samo tuke me ka dav. Hajde, hajde, Cinderella, manga manca te kelea, tu da džane samo tut mangav. Bizo tute na mangava ni hari te živinava, mo životo samo tuke me ka dav. Po hari duš maja len šungjola sa, sa, so vakeren mandar lošno lafija. Akatar keren tumen mange amala but paše. Akana džanava so jen duj mojane. 100% sa džanav, akana mo lafi so kerena. Holandjom ka phenav, tumentar mo životo ka brešinav. 100% sa džanav, akana mo lafi so kerena. Holandjom ka phenav, tumentar mo životo ka brešinav. Spremno sijom sine lenge ko sa te pomožinav. O kotor maro lenca te ulama. A ola dik savi rumime duša kere. Ljubomorinen Devla me životose. 100% sa džanav, akana mo lafi so kerena. Holandjom ka phenav, tumentar mo životo ka brešinav. 100% sa džanav, akana mo lafi so kerena. Holandjom ka phenav, tumentar mo životo ka brešinav. 100%. Oj, mi romni čaladi, hala mandar mi goči, lači holi but bari, darav komor dži ka čerdili. Ej ho, o telefoni ka halatar kov šoro. Aj kukuso te dikhav, lepa brena čerdili. Kuko ino na ternini, ano TikTok moj resli, ev koj puri dilojli, čerdili terni rakli. Oj, teško lače so čerda, ani vreća kasardija, pi penzija kasarda. Aj medet so te dikhav, kuko ino na kasarda. I nervoza la mudarda. pritisak vazdija. Svakonese hajrese, hem manđe o TikTok šerese. Oj, teško manđe so ćerdem, konferenca iklilem. Jekh naje sala vazdjem, oh, so ne so ni perel. Kav TikTok ala mobilo. Oj, mi romni terni li, ćerdi li terni bori, lači mo da zurali, ćerdi li terni rakili. Ej, ho, o telefoni ka hala tar ko šoro. Aj, kuku, so te dikhav, lepa brena ćerdi li, kuku ino na terni li, ano TikTok moj resli, ev koj puri diloj li, ćerdi li terni rakli. Oj, teško laće so ćerda, ani vreća ka sandija, pi penzija ka sarda. Aj, me deco, te dikhav, kuku ino na ka sarda. I nervoza la mudarda, o pritisak vazdija. Svakonese hajrese, hem manđe o TikTok šerese. Oj, teško manđe so ćerdem, konferenca iklilem. Jekh naje sala vazdjem, oh, so ne so ni perel. Kav TikTok ala mobilo. Akana ka gila bab. Sarine te kelaja. O Maksuti o dalele ka gila bel. bela. Bari sevdaja kerela. Ušten sare tumen te gelen, avdi bez ko baro amen ka kera. Ušten sare tumen te gelen, o Maksudi gila amen, zevko baro te keren. Loban aman, Šunena, šunen Romalen, gila bau, gila bau, bala, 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 bau. Ušten sare tumen te gelen, avdi bez ko baro amen ka kera. Ušten sare tumen te gelen, o Maksudi gila amen, zevko baro te keren. RTV Roma bahtarinena sa amare Romenge ko celo sumnal o nevo berš 2024.